Tara, pag-aralan natin ang mga salitang may pantig da. Da, ga, daga, daga. Da, la, dala, dala. Da, li, dali, dali. Du, da, duda, duda. Da, po, dapo, dapo. Da, mit, damit, damit. Da, gat, dagat, dagat. Da, kot, dakot, dakot. Da, hon, dahon, dahon. Da, sal, dasal, dasal. Da, ma, dama, dama. Da, mo, damo, damo. Da, pa, dapa, dapa. Da, ing, daing, daing. Dag, ta, dagta, dagta. Da, la, ga, dalaga, dalaga. Da, la, wa, dalawa, dalawa. Da, li, ri, daliri, daliri. Da, ig, dig, daigdig, daigdig. Da, lan, dan, dalandan, dalandan. Da, yu, han, dayuhan, dayuhan. A, ba, ka, da, abakada, abakada.